Tadi kito telah diberi rahmat oleh Allah. Iyo dak? Salah satu nikmat yang diberikan Allah yaitunyo ujan. Ujan kalau hanya sekedar untuk keperluan kito, itu nikmat. Tapi kalau lah banjir, lah malimpah-limpah, ini adakala peringatan untuk awak. Mako Allah mangatokan dalam Al-Quran, "La in syakartum la azidanakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Kecek Tuhan, kalau kito mensyukuri nikmat Allah, Allah akan tambah. Lai pandai kito basyukur, lai bisa awak mensyukuri, sakiro zahir kito baco alhamdulillah, sakiro batin kita sujud di hadapan Allah, memperhambokan diri, kalau kito hambo yang lemah, nan indak ado apo-apo di hadapan Allah. Sujud kito di hadapan Allah sebagai mensyukuri nikmat Allah. Kecek Allah, aku tambah. Tapi katiko awak kafir, ndak pandai mensyukuri nikmat Allah, maka Allah akan mendatangkan laknat. Azab Allah itu sangat. Harapannyo apo? Supayo kito pandai mensyukuri nikmat Allah. Urang nan pandai mensyukuri nikmat Allah selalu qanaah. Apo itu qanaah? Manarimo suko apo yang sudah diberikan Allah. Artinyo apo? Ajo nikmat yang diberikan Allah, inyo pandai bersyukur, pandai bersabar, pandai balapang dado, manarimo apo adonyo. Itulah manusia yang pandai bersyukur. Kito wajib mensyukuri nikmat Allah. Iyo apo indak? Sado diagiahan Allah ka dek awak. Matoari, tanpa matoari, bumi akan gelap. Bulan, tanpa ado bulan, kito ndak tahu bilangan hari. Ado hujan, ado paneh, ado siang, ado malam, didatangkan Allah. Itu tando-tando kebesaran Allah, agar kito pandai bersyukur dan selalu dakek kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, banyak nikmat Tuhan yang syukuri. Dijadian Tuhan langik ndak batiang. Lai ado batiang langik? Cubo awak buek surau kalau ndak batiang. Cubo awak buek ruko kalau ndak batiang. Cubo awak buek gedung kalau ndak batiang. Tapi Allah manjadikan langik yang dihiasi oleh bintang dan matahari, yang dihiasi oleh planet dan bulan, tanpa ado tiang. Bahkan matohari itu, menurut ilmu teknologi, labiah gadang pado bumi. Tapi indah ciptaan Allah. Begitu besar nikmat Allah yang diberikan Allah ka dek awak. Matohari tanpa menyinari tumbuh-tumbuhan, awak tanpa kanai di matohari, kalau menurut ilmu kesehatan, kurang mood awak. Iyo dak? Nah, matohari tu panambah mood, manambah tanago awak, mangaluarkan keringat awak dengan terikan matohari, dengan sinaran matohari, mako tubuah awak yang begitu lamah akan kuaik dengan sinaran matohari. Dijadian Allah bumi data tarampar, dihiasi dengan sawah, dihiasi dengan gunuang, Dihiasi dengan bukik, ado lurah, ado sungai yang mangalir. Kapan kito mambuek sungai? Bilo awak mambuek batang aia? Toh lah ado sajak mulai niniak moyang awak ado. Kayo dah. Dari ma aia tu mangalir? Dari gunuang. Dijadikan Allah gunuang tinggi manjulang. Supayo gunuang tadi jan runtuah, ditumbuhi dengan tumbuah-tumbuahan. Yang mano dari gunuang tadi ado talago yang mangalir aianyo sampai ka sawah, sampai ka sungai-sungai awak, bahkan taruih ka lautan. Itu manyatakan bahwa nikmat Allah itu sangat besar. Fabi ayyi ala rabbikuma tukadziban. Ayat mano yang kito dustai? Rahmat Allah mano yang banyak manusia dustai? Karunia Allah mana yang mereka dustai? Bahkan mereka ndak pernah mengakui dengan hati mereka bahwa Allah sudah memberikan kurnia sangat besar ka dek awak yang patuik dan paralu kito syukuri. Ah, cubo awak tapakur. Dijadian Allah lautan hijau, dihiasi dengan ikan-ikan, ado ombak, ado galun, ado buiah. Ombak nan indak pernah baranti satiok saat. Sia itu mamutakan, sia itu manguluangan, kalau tidak kekuasaan Allah? Ini bertanda baso nikmat Allah itu sangat gadang kabake ambo. Tapi hambonyo masih mendustai, masih mengingkari, masih jauah mambalakang kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, iko kecek Tuhan dalam Al-Quran, "Faman a'rada an zikri fa'isyatan danka." Kalau awak masih indak namuah syukur ka nikmat Allah, faman a'rada, siapo yang berpaliang daripado maingek Allah, siapo yang berpaliang daripado mensyukuri nikmat Allah, Aku beri penghidupan nan sampik. Ah, tu mangko urang banyak kaluang kasah. Lah kayo raso bansaik. Lah mewah raso kurang. Bahkan sabagian urang kayo ko nan sampilik, nah iyo. Urang bansaik makan goreang tigo, urang bansaik, urang kayo makan goreang ciek, karak nan banyak. Ah, iyo. Urang bansaik makan di kadai nasi, ambo caliak bana tu. Urang bansaik makan di kadai nasi, abih, nyo malu mambungkuih pulang. Urang kayo sabalado diosong ajo pulang baru lai. Tando apo? Tando kayonyo ndak berkah. Tando apo? Tando inyo kurang mensyukuri nikmat Allah. Cubo caliak ka lauik. Diagiah pulau. Diagiah ombak. Satiok datiak, satiok saat, guluangan ombak tidak pernah terputus. Iyo ndak? Sia lo tukang manyandalian? Dijadian lalun bertubi-tubi. Diagiah dek Allah ikan, sajak mulai dunia takambang sampai kini ndak pernah habih isie. Tapi kanapa manusia, baa mangko urang banyak masih kapia ka nikmat Allah, masih mambalakang ka nikmat Allah, masih tidak mau mensyukuri Allah? Tandonyo apo? Mereka jauah daripado mangingek Allah Subhanahu. Sudah ko ibu-ibu ko ndak buliah duduak meriang lai. Bawa mangaji. Kalau awak mangaji duduak meriang samo jo manurangan aia. Aia kalau meriang galeh, kama lapeh aia tadi. Jadi awak ndak buliah meriang lah mangaji. Sabab kalau meriang masuak ka talingo kida, salah kama ibu, ibu ko di kida duduak ko lah. Ah, talingo kida masuak, ko lapeh ka talingo suok. Kalau nan di suok mailang lo talingo kida. Tapi kalau badok, tadanga talingo suok, tadanga talingo kida, tasimpan dalam ati. Iyo toh? Ah, tu mangko urang acok mayang mangaji ko, acok tingga kaji ko di surau. Ulang baliak. Baa mangko awak je ndak basanda? Nan sajam ko ndak basanda, awak ndak ka bawah. Beko tu mah ampai lalok sampai patang hari tu. Ah, lambuik lah. Ulang baliak. Syukurilah nikmat Allah. Kalau kito ndak mau mensyukuri nikmat Allah, kecek Allah, tu sumpah Allah dalam Al-Quran, "Faman a'rada an zikri fa'isyatan dhanka." Siapo nan indak namuah, nan jauah, nan bapaliang daripado maingek Allah, Allah akan agiah pangidupan nan sampik. Awak lalok di rumah mewah, tapi raso bansaik. Lampu cukuik, tapi bamatian sado ciek di iduik nyo. Barapo banyak mambayia? Kalau urang bansaik, deh. Pek kini, abih kini, pek bisuak abih juo. Yo ndak? Tapi urang kayo ndak, anak takana deh. Sampai mati tujuah katurunan, arato iko tetap ado deh. Kalau urang bansaik, itu pikirannyo. Jadi, ma nan rancak awak bansaik pado kayo? Andi awak tu rancak bansaik pado kayo. Awak bansaik indak lo amuah doh. Kok dapek iduik ko sederhana. Kayo awak, tapi hati ingek ka Allah. Kayo awak, tapi pandai syukur. Aku nan labiah hebat. Urang kayo nan pandai basyukur, nan salalu kanaah, manarimo syukur apo diberikan Allah, sujud di hadapan Allah, ikolah kayo nan berkah. Nan labiah padiah bah, nan labiah malang untuang bah, urang bansaik nan indak namuah basyukur. Lah jaleh awak bansaik, mangaji indak pernah, babirik indak sato, sumbayang haram. Ako lah payah. Di dunia bansaik, di akhirat nanti bansaik, ka mati bansaik, dalam kubua bansaik, di akhirat bansaik. Ah, di narako antah wallahualam. Jadi, baa nan rancak, pandai kito mansyukuri nikmat Allah. Iyo toh? Cubo caliak jo. Awak lahia ka dunia lai mambawa baju? Ndak. Lai banyak je baju awak sampai kini yo. Sambuah. Awak lahia ka dunia lai mambawa kain? Ndak. Banyak, batilanjang bulek. Tapi lai banyak juo kain awak, lai? Lai mambawa sawah awak? Indak. Lai mambawa kepiang awak? Indak. Tapi awak lah lahia, lah gadang, ado jo nyo. Ndak iyo toh? Inilah rezeki yang diberikan Allah ka dek awak. Dijadiannyo bumi, ditanam di awak tabu, ditanam di awak karambia, ditanam di awak padi, nan dicucuakan baniah, gadang baniah, bapauik kenek. Iyo apo indak? Di ma datang? Di dalam e luluak. Kan patuik tapakur awak nyo tu, ah. Luluak bisa bapadi, bapauik kenek, bisa bapauik gadang, tabik, baru tabik padi ko, alah baisi e ka. Alun mancoang tu. Mancoang e, weh. Tu mancoang lah cebok. Mancukau e. Hah? Sudah tu, bah, mulai baisi saparo. Sudah baisi saparo mamutiah, lah mamusiah lah boneh, lah boneh manguniang aia, abih kuniang aia kuniang, abih kuniang masak. Iyo ndak? Ah, baisi bareh, tu caliak di dalam luluak. Iyo luluak ndak? Di dalam sawah. Oh, iyo tando nak mangantuak andeh tu lah. Cuman nuangan. Ah, tu mako Allah acok maulang dalam Al-Quran. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Ayat ma jo nan awak dutoan lai. Cubo caliak. Dijadian Tuhan padi tadi di ma basantan, eh? Iyo santan dalam aia. Sia maisi santan? Di dalam sawah luluak. Bisa jadi bareh. Dijadian Allah, ditanam di awak tabu. Basilang daun tabu jo asam. Iyo. Basilang daun tabu, basilang daun asam, babuah asam, gadang batang tabu, baraso tabu. Manih, baraso asam. Masam, daun tabue basilang, urek e basilang, tanah e ciek tu jo, lokasi e ciek, tapi kalau nan tabu tetap manih. Iyo? Nan asam tetap masam. Itu keindahan milik Allah. Itu keindahan ciptaan Allah. Mako paralu kito mansyukuri. Mambaok diri awak untuak zikirullah, tafakur, mangana bahwa sado nan diciptaan Allah yang patuik dan paralu wajib kita syukuri. Allah agiah awak sadoe. Ndak ado nan salah. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin li ulil albab. Bahwa pado kajadian langik dan bumi, terdirinyo pagi, tabik pagi, ilangnyo pagi, tabiknyo malam, tabik bulan, tabik matoari, itu pertikaian malam dan siang, itu manyatakan tanda-tanda kebesaran Allah. Untuak sia? Untuak urang baaka. Supayo inyo bapikia bahwa Allah telah mencurahkan nikmat-Nyo ka dek awak, tingga awak mensyukuri nikmat Allah. Kalau dietong, ndak usah nan lain. Nah, di tubuah awak je dulu. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Jikok kamu menghitung nikmat Allah, ndak ka taetong dek awak. Iyo toh? Contoh, ndak bisa. Ndak usah di nan lain. Nan di batang tubuah awak je dulu tu. Kecek Tuhan, "Laqad karamna bani Adam." Kami jadikan manusia itu sesempurna-sempurna kejadian. Co caliak, pai awak pulang beko, bae bakaco. Ndak rancak bantuak awak bantuak e. Talatak suatu di tampek e, talatak parmato di kapuak-kapuak e. Ndak ado nan tabaliak di jadian Tuhan si Allah tu doh. Cukuik. Saburuak-buruak e urang di jadian Tuhan, masih rancak jo pado monyet baru. Ndak iyo? Tu kareh nan kaji indak, kan? Contohnyo dak? Bara ka buruak urang, bara ka tuo e, bara ka itam e, kok disamo duduak-an jo monyet, masih rancak jo urang baru. Diambiak dek awak urang tuo nan bungkuak lah buruak, diduduak-an jo baruak gadih sikua. A ma nan rancak gitu. Begitu indah ciptaan Allah. Tapi kenapa manusia ndak jo mau mensyukuri? Tu duduak awak di rumah beko. Dijadian Tuhan indah wajah awak. Iyo ndak? Cubo liek. Diagiah muko awak bulek. Kok sagi ampek muko awak ko, bantuak si Petruk, bantuak. Ado mancaliak anak-anak, mancaliak film kartun tu, eh. Abah kotak muko ko sagi ampek. Awak agiah lo kacamato. Tapi Tuhan manjadian muko awak indah. Muko nan bulek dihiasi oleh bermacam-macam, supayo labiah cantik, labiah indah dicaliak, labiah sempurna kajadian awak. Salinyak-linyak iduang awak, lai balubang jo baru. Ndak iyo doh. Ado di lorong ko iduang urang linyak, tapi ndak balubang, ndak ado tu. Bara ka linyak iduang awak, tapi masih bisa mangok tu. Ndak iyo doh. Abah ko awak manjadian ondeh, kok lupo awak magiah inti ondeh tu, andak manih ondeh ka alah yo. Iyo. Awak, tapi Tuhan ndak salah. Ndak pernah selip. Diagiah muko awak bulu mato. Iyo ndak? Ado awak kana bulu mato. Kecek awak ndak ado, di gunoe ko dah. Dek Tuhan ado gunoe ko. Kok jatuah aia, ujan ari, sabalun masuak ka mato awak diambek, stop. Tibo di maloto bulu mato awak mailia ka bawah. Ndak masuak ka mato awak. Iyo ndak? Ha, di awak kan kadang lah diagiah bulu mato ancak-ancak, abah cabuik tu. Abah kandak tu, abah cukur. Bacukua, abah agiah nan itam tu. Apo itu? Arang. Arang. Arang dende pulo maha pokoknyo tu. Pensil namonyo tu. Calak baso kami e. Kalau baso urang, make up. Oh, dulu buah nama, ya. Ah, itu. Jadi manusia aja nan salah. Dijadian Allah bulu mato rancak, baias encak keloe, tumbuah dak lo amuah panjang-panjang no doh, abah cabuik, abah tuka jo nan itam siko. Ah, dapek di ujan lah bacilumok pompong bantuak. Sudah lah kek calak tu tabak-tabak, adi bae di ujan. Oi, uwek ka bawah. Lah lama itam muko bantuak. Kambang, eh? Kambang. Alah jaleh Tuhan bagian nan rancak, apo tuka? Dijadian Tuhan mato awak. Yo dak? Ado putiah, ado itam. Ado itam, ado kok putiah aja mato, Pak. Tahu lah liek je kan. Ado itam, eh. Ado kornea mato. Karano buliah mambeda antaro urang jo awak. Kalau ndak ado lah kornea mato ko, buto mato awak, ndak babeda antaro suami awak jo suami urang. Salah naiak je kasadonyo. Sadang kali batuka, lai jaleh mato awak, lai bisa mambedoan antaro ramu jo urang jo awak tu. Dah, kadang-kadang dah. Salah naiak jo urang ka tembak tu. Babeda antaro suami awak jo suami urang, babeda antaro istri urang jo istri awak, babeda antaro amak awak jo amak awak. Dia, dek kornea mato awak nan mambeda. Diagiah bulu mato. Di awak kana guno, eh? Dak ado guno, dak awak maambek-ambek je. Tapi di Tuhan ado. Awak bajalan, awak baonda, masuak nyamuak, stop. Sabalun masuak ka mato awak, diambek di bulu mato. Adi awak lah jaleh diagiah lembut di Tuhan, abagiah maskara. Maskara. Apo namo tu? Maskar malah, ha. Ha. Alah, tagang bulu mato tu lah, tu aku buat jadi urang. Ah, ini yang salah. Dijadian dek Allah iduang awak ka bawah lubang, eh. Ado iduang urang kateh ado lubang, eh. Kok kateh ado lubang iduang ko, ba? Ari ujan. Jamua takaka. Nama ka dikamehan dulu? Dikamehan iduang, basah jamua awak. Iyo. Dikamehan padi, panuah iduang di aia. Ka iyo dak? Indak ciptaan Allah, dijadian duo. Kok ciek je lubang iduang ko, ba? Awak basalemo, baco awak mangok, tetap masuk ka muncuang mangok, ha. Dijadian duo, kok basalemo ciek, ciek bisa lalu. Tapi aneh, lubang iduang tu di ateh ko batamu. Bako tibo salemo kalua, lamak tu bapisah arah tu. Jadi, ikolah harus awak buek diri awak tapakur. Diagiah lo mancuang iduang awak ko. Ko data tu muko di pipi awak, ba. Diagiah bibia awak. Ancak mipih, eh. Bisa lakek listrik. Kok taba je lah, tinju je bibia awak tu. Bara listrik abih di awak sahari ko. Tu ciek listrik tu je, jan pamah mandi-mandian. 3 hari sudah tu dibali listrik baliak. Abih, eh, sataba tu pun bibia awak di bawah. Diagiah lo gigi. Gigi ko ndak amuah panjang-panjang doh. Yo ndak? Rambuik amuah panjang. Rambuik ko ndak dipangke-pangke, ko ndak dipotong-potong, amuah panjang. Ko laki-laki awak bisa basanggua. Ko padusi ndak dipotong-potong, mulai awak lahia sampai awak maningga, mungkin ado agak 3 meter. Tapi gigi di talanga awak, gigi si anu tibo di kaki ado talanga awak tu. Ndak. Mangko adolah pangkas rambut. Ndak ado doh pangkas gigi. Salam. Ako panjanglah gigi awak. Gigi nan di ateh, naiak ka ateh, nan ka bawah. Tibo di dagu, di dagu awak, di dado awak. Gigi nan di bawah naiak ka ateh manuncik ka iduang awak. Talambek mamotong iduang awak tigaiang ka ateh. Dijadian Allah, talingo awak talatak di nan lereang. Cesek talingo awak, iyo di lereang tak, eh? Layang terjal. Tatonggok dah kanyo. Ndak ado pakai basi angker ke ko doh. Lai babasi ko. Cubo esek nak. Lunak tu kareh. Lunak bana indak, kareh bana indak. Kok lunak agak martabak api disamuik. Iyo ndak? Pi kini talingo awak lai agak sagi je, eh? Cubo esek nah lah kurang ndak? Oh, ni tu desek lo talingo. Bara ka kue rampo talingo ndak pernah jatuah lah. Kok agak pisang bah, lah masak tu jatuah sorang tu, eh. Kok ndak agak duyan. Lah masak duyan tu jatuah sorang tu, eh. Tapi talingo awak indak. Bara ka kue rampo 2009, 7,8 skala Richter, ndak ado ndak talingo awak nan jatuah tadanga. Ado tadanga awak di lohong, talingo awak jatuah di rampo tu. Tapi awak lah macang sakadang pangkalangan tu. Basia rarak dek rampo. Iyo apo indak? Begitu indah ciptaan Allah. Mako jangan kita dustai. Mako jangan kita manjauah kepada Allah. Harusnyo wajib kita bersujud, wajib kita bersyukur karena Allah telah memberikan segalanya untuk awak. Agar awak apa? Agar awak tafikir. Tafakkaru ilallah. Tafakur awak kapado Allah. Kito manuangan bahwa sagalo nan diberikan Allah ka dek awak, tiang di awak. Kalau kito pandai mansyukuri nikmat Allah, Allah akan tambah, mako rezeki awak tadi berkah. Kalau awak ndak pandai mansyukuri nikmat Allah, mako nikmat yang diberikan Allah tadi manjadi laknat di awak. Iyo, Bu? Labiah-labiah kini. Awak ka sumbayang Idul Adha, iyo ndak? Bilo awak sumbayang siko? Jumat. Ah, baa nek sumbayang Idul Adha ko? Disunat muakadkan oleh Nabi Ibrahim dan Nabi kito, Nabi Muhammad sallallahu alaihi, bakorban bagi nan lai ado. Iyo. Ah. Tolong bagi rezeki awak. Tando kito pandai mansyukuri ado kalabiahan rezeki awak, kito bao bakorban, kito bagikan kapado urang yang indak pernah, nan indak dapek, nan indak bisa, sahinggo urang yang mamakan dagiang awak korban awak tadi, bahagia lo yang sesaat itu. Walaupun itu sesaat, tapi mereka bahagia, pandai marasokan nikmatnyo, nikmat Allah. Lai ado awak korban siko? Ha. Alhamdulillah, iyo takah itu. Pi bakorban ko, Bu. Banyak, kok dapek sakali je awak mamakan alah tu. Iyo toh? Kok yo bakorban sorang sabalah jawi diandoknyo ka dalam lamari. Anam, apo tu, tumbuak darah. 6 bulan tu dagiang korban tu jadi makan tu dek. Lah panuah dalam golkas, batompang ka golkas tetangga. Tigo tetangga baliak tengah, baliak batimbang umah, ado dagiang korban yang sado ni. Cubo kito bagi rezeki awak. Cubo kito agiah santuni anak yatim. Kito santuni fakir miskin. Dengan sadakah awak tadi, dengan memberikan kelebihan awak tadi, tando kito mensyukur nikmat Allah. Bukan batambah, bakurang rezeki awak. Malahan, dengan kito memberikan hak yang lain, memberikan hak fakir miskin, berbagi rasa, berbagi kebahagiaan dengan saudara-saudara awak yang tidak mampu, mako itu akan menambah rezeki awak datang daripado Allah Subhanahu. Ah, pandailah awak mansyukuri nikmat Allah. Karano nikmat Allah tidak terhinggo diberikan-Nyo ka dek awak. Tando kito pandai bersyukur, bah, satu, kito berbagi antaro awak samo awak. Iyo toh? Dengan masuaknyo Idul Adha, mako kito berbagi dengan rezeki yang ado di awak, kito bakorban, kito agiah saudaro-saudaro awak yang indak mampu. Sahinggo saudaro awak tadi marasakan nikmat Allah yang awak bagikan ka dekeknyo. Karano awak tahu, rezeki yang dapek di awak, kelebihan yang diberikan Allah ka dekek awak adalah titipan. Samo jo aia, Bu. Aia di dalam galon, kalau ndak kalua-kalua, lai amuah ditambahan? Ndak. Tapi samakin banyak kalua, samakin kuaik lo tambahan. Iyo toh? Ha, tapi kalau ndak maalia-alia dah, payah lo kalua. Sandek rasaki awak. Ah, cubolah berbagi. Infak bakau, sedekah awak, dengan korban, dengan bersedekah awak. Mudah-mudahan rezeki yang ado pado awak berkah, sehingga keberkahan rezeki tadi kito rasokan dengan nikmat Allah, damai ati awak, tando ati damai ba, qanaah.